ශ්‍රී ලංකාවේ ස්වෛරීත්වය ආරක්ෂා කිරීමටත් ඒකීයභාවය ආරක්ෂා කිරීමටත් භෞමික අඛණ්ඩතාවය ආරක්ෂා කිරීමට එරෙහි අභියෝගාත්මක කාල පරිච්ඡේදය අපි පසු කළ බව ගරු කතානායකතුමාට පළමු කොට සිහිපත් කරන්න කැමැති විදේශ අමාත්‍යාංශය වෙනුවෙන් රජය වෙනුවෙන් මේ ප්‍රකාශයට මත්තෙන් 30 අවුරුදු කනගාටුදායක භීෂණ සමය අපේ රටේ ත්‍රස්තවාදය ලොවම දරුණු ත්‍රස්තවාදී සංවිධානයක් ලෙස LTT සංවිධානය ප්‍රකාශයට පත් වුණා. එම LTT සංවිධානය පරාජයට පත් කිරීම සඳහා ආණ්ඩු ගණනාවක උත්සාහය දරුවද මහින්ද රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමාගේ ආණ්ඩුව විසින් LTT සංවිධානය සම්පූර්ණයෙන් පරාජය කොට අප රට ජනතාවට සිංහල මුස්ලිම් දෙමළ ජනතාවට මිනිස් අයිතියේ ප්‍රජාවගේ ආරක්ෂාව මිනිස් අයිතිය ලබා දුන්නා. මානව අයිතිය ගැන කතා කරන බොහෝ අය ඒ කාල පරිච්ඡේදයේ මේ සාමාන්‍ය ජනතාවගේ මානව අයිති වාසිකම් උල්ලංඝනය වී ජීවත් වීමට බැරි භයානක තත්ත්වයක යෙදුණු බව යටපත් කොට LTT සංවිධානයේ පාලන තන්ත්‍රයක් බිහි කර ගැනීමට පුළුවන්ව අපේ රටේ ඒකීය රාජ්‍යය අහෝසි කොට වෙනම ඊළාම් රාජ්‍යයක් ගොඩනැගීමේ කර්තව්‍යයට වක්‍රහා කෙලින් සහයෝගය දුන්න අය අදත් ප්‍රසිද්ධියේ වෙනස් මූණුවරින් එම උත්සාහය යෙදී තිබෙන බව සඳහන් කරන්න කැමතියි. මේ අතින් මම මේ සඳහන් කරේ එක්සත් ජාතීන්ගේ මහා මණ්ඩලය සමග එක්සත් ජාතීන්ගේ සංවිධාන සමග ශ්‍රී ලංකාව දක්වා ඇත්තේ දීර්ඝ කාලික සම්බන්ධතාවය හා ක්‍රියාකාරී සහයෝගයයි. මෙතන ඉන්න කරු ඇමතුමාලා ඔබතුමා දන්නෝ ලෝක සාක්ෂ්‍ය සංවිධානය, ලෝක කම්කරු සංවිධානය, ලෝක සංවර්ධන සංවිධානය, ලෝක පාරිසරික සංවිධාන ආදී සෑම සංවිධානයකම ගෞරවනීය ස්ථානයක් ශ්‍රී ලංකාවට හිමි වෙනවා. මානව අයිතිවාසිකම් වෙනුවෙන් කතා කරන අය අපේ රට කොටි පරාජය කරපු ජයග්‍රහණය ගැන කුපිත වුණු බව ඉතිහාසයේ සටහනයි. අපිට 2012 2013 2014 they brought resolutions against Sri Lanka. Let us not forget that. The Human Rights Commission, orchestrated by various interested countries, especially from the West, brought resolutions against Sri Lanka. They were adopted, they were passed. But Sri Lanka's contribution to the UN system and the trust and confidence in Sri Lanka's progress from the most difficult areas, demining as the fastest rate of demining, getting 300,000 who crossed from Prabhakaran's clutches to the peaceful areas controlled by the government. When our soldiers, heroic soldiers, carried people who were entrenched, forcibly kept by the LTT, when they wanted to cross, our soldiers carried them on their shoulders to cross the waters. Let us not forget those instances. Our soldiers performed an heroic duty to protect the motherland. Our soldiers, as well as those who supported this peaceful ending to the conflict, were able to bring most of those LTT cadres back to life after surrender. Over 12,000 LTT cadres who admitted they were LTT cadres, who had crossed over, were trained in vocations and released back to carry on livelihood in the country. And these are some of the key areas that I wanted to mention today. With the programs that were started
by that government headed by President Mahinda Rajapaksa, and even the last government completed the housing programs. There are only a few thousands left, which will be completed under the decision that the Prime Minister has taken and the budgetary allocations given. We have brought back everyone back to their homes of origin. Even today, Honorable Speaker, all of us know we have got the bumper crop in the north, in the paddy harvesting areas. Why? Life is back to normal. They are engaged. They have been supported by the government. President Gotabaya Rajapaksa, after his victory, gave all districts all the assistance to get back to normal life. I would like to read a section, Honorable Speaker, that would help without my wasting a long time. මොකද ජිනීවා මානව හිමිකම් කොමිසමේ 46 වෙනි සැසිවාරය ගැන නොයෙක් අදහස් කියනවා. ඒවා කියන්න අයිතියක් ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී රටක තියෙනවා. ඔබතුමාට මතකයි මගේ මිත්‍ර විරුද්ධ පක්ෂයේ නායකතුමාලට මතකයි LTT සංවිධානය ලෝකයේ දරුණුතම සංවිධානයේ බවට ප්‍රකාශ වුණා. අපේ රටේ අග්‍රාමාත්‍යතුමාව ජනාධිපතිතුමාව ඝාතනය කරා LTT සංවිධානය. ශ්‍රී ලංකාව තුල විතරක් නෙමෙයි ශ්‍රී ලංකාවෙන් බාහිර ප්‍රදේශයට ගිහිල්ලා ඉන්දියාවේ හිටපු අග්‍රාමාත්‍ය රජීව් ගාන්ධි මැතිතුමාව ඝාතනය කරා. මේ දරුණුතම ඝාතනයන් තමන්ගේ දේශපාලන නායකයන් සියලු දෙනා මේ ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී සමාජය ඝාතනය කරා. අපිත් එක්ක එහා පැත්තේ ඉඳගෙන හිටපු EPRLF එකේ නායකයෝ සියලු දෙනා ඝාතනය කරා. අද EPRLF එක මේක ගැන කතා කරන්නේ නැහැ. ඒ ගැන මම කනගාටුයි. මම මේ අවස්ථාව පාවිච්චි කරන්නේ නැහැ කාවත් විවේචනය කරන්න. නමුත් සැබෑවේ ක්‍රූරකමේ දරුණුකමේ පරාජය ගෙනන්නට අපගේ උත්තරීතර හමුදාවන්ට පුළුවන් වෙච්ච නිසා අද රට නොබෙදී යලිත් වරක් ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී මාවතට මිනිස් අයිතිවාසිකම් දිනාගත හැකි මාවතේ ජයග්‍රහණ ලබනවා. ඒ ගැන හේතු ඇතිව හෝ හේතු නැතුව යම් යම් රටවල් වල කුඩා කුඩා කණ්ඩායම් තමන්ගේ රජයන් වලට බලපෑම් කරනවා ශ්‍රී ලංකාවට එරෙහිව කටයුතු කරන්න කියලා. නමුත් ඊට වඩා උත්තරීතරව එක්සත් ජාතීන්ගේ සංවිධානයේ මූලික අයිතිවාසිකම් හා පරමාර්ථ වලට කැප වෙලා කටයුතු කිරීමේ අවශ්‍යතාවය ශ්‍රී ලංකාව දිගටම දැක්කා. අදත් දකිනවා අතිගරු ජනාධිපතිතුමාගේ නායකත්වයෙන් අපි එක්සත් ජාතීන්ගේ සංවිධානයේ සියලු ආයතන සමග කටයුතු කිරීමට දිගටම කටයුතු කරන්න පැහැදිලි ක්‍රියා මාර්ගයක අපි ඉන්නවා. ඒ වගේම ඔබතුමාට මතකයි මම සඳහන් කරන්න ඕනේ මේ නොයෙක් කතා කියනවා පළාත් සභා ක්‍රමය ගැන. පළාත් සභා ක්‍රමය අපි ගැටුම අවසාන කරලා අතිකරු ජනාධිපති මහින්ද රාජපක්ෂ මැතිතුමා කුමක්ද කළේ? තමන්ගේ දේශපාලන පක්ෂයට ආණ්ඩුවට පරාජය දැක දැක උතුරේ ඡන්දය දුන්නා ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදයට. කිසිවෙකුට මේක නෑ කියන්න බෑ. ඔවුන්ට බලය දුන්නා. තමන්ගේ විරුද්ධ පක්ෂයට ඡන්දය දීලා ඇවිල්ලා බලය දුන්නා. කරන්න බැරුව ඒ අය අතර මතභේද ඇති වෙලා වෙන්න කරන ලද මුදල් සංවර්ධන වැඩ කිසිවක් නොකර ඉඳලා චෝදනා කරනවා. ගිය ආණ්ඩුව මොකද කරේ කරු කතානායකතුමනි? මම කෙටියෙන් සඳහන් කරනවා. ගිය ආණ්ඩුව පනතක් ගෙනාවා. පාර්ලිමේන්තු ක්‍රමයට ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදීව රට ගමන් කරන්න පුළුවන් අවස්ථාවට පැමිණෙමින් සිටිද්දී පළාත් සභා පනත සංශෝධනය කරන්න ඡන්ද ක්‍රමය. එදා අපි මගේ මිත්‍ර සංවිධායකතුමා ජොන්සන් මන්ත්‍රීතුමාට මතකයි චමල් රාජපක්ෂ ඇමතිතුමාට මතකයි අපි එදා කිව්වා මේක සම්මත කරන්න එපා. මේ බරපතල දෙයක්
මේකෙන් සිද්ධ වෙන්නේ ඡන්දේ තියන්න බැරි වෙනවා. ඔබලා මේ පැත්තේ ඉඳලා පැය දෙකක් පාර්ලිමේන්තුව නවත්තගෙන ඉඳලා තවත් මන්ත්‍රීවරු පිරිසක් කොහොම හරි ගෙනල්ලා 152ක් ඡන්ද අවශ්‍යයි කියලා සවස නීතිපතිතුමා පාර්ලිමේන්තුවට දැම්මට පස්සේ ඡන්දේ තියලා මේ පනත සංශෝධනය කරා. ඇයි ඊට පෙර ආතුව මාස කිහිපයකට පෙර ආතුව අන්ත පරාජයකට ආණ්ඩුව පළාත් පාලන ඡන්දෙදී ලංකාව පුරා ලැබුවා. වළංගු නැති ආණ්ඩුවක් වුණා. ජනාධිපතිතුමා අග්‍රාමාත්‍යතුමා අතර කිසිම සහයෝගයක් නැතිව රට අවුල් ජාලාවකට පරිවර්තනය වෙමින් තිබුණා. තවත් පරාජයකින් පෙර ආතුව ඊළඟට එන ජනාධිපතිවරණයෙන් පෙර ආතුව තවත් අන්ත පරාජයක් වැළැක්වීම සඳහා පළාත් සභා ඡන්දේ නොතියන විදියට මේ නීතිය හැදුවා. ඒ අවසානයේ වුණේ මේ නීති සංශෝධනය ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණයට ගියා කතානායකතුමනි. ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණයට ගිහිල්ලා ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණ තීන්දුවක් දුන්නා මේ නීතිය යටතේ ඡන්දේ තියන්න බෑ. That was the order given. The Supreme order that was delivered by the Supreme Court was until you amend or repeal and enact the relevant legislation, an election cannot be held in relation to the provincial councils right across the country. Perhaps UN Human Rights Commissioner does not know, or whoever has written to her has not told the truth. We explained as government of Sri Lanka. We explained to her. We have submitted all the relevant documents to show that the law has to be amended to hold elections from the provincial council. But still, the commission report says hold provincial councils or that the government is scuttling provincial council elections. We came to power. His Excellency President Gotabaya Rajapaksa was elected as the President of the country in November 2019. And we came to Parliament, he addressed Parliament, His Excellency addressed Parliament and gave assurance for the conduct of parliamentary democracy and his full support for the functioning of the Parliament. What happened on the 18th of February? We brought additional budgetary requirements to the House where billions have to be paid for the unpaid accounts of the previous government. The opposition wanted to defeat us that day because we were not in majority, they were in majority because of the previous governments in office. And that day was avoided somehow peacefully, and the President had to dissolve Parliament at the earliest opportunity under the Constitution, which fell on the 2nd of March 2020, where he dissolved Parliament. I was attending the Geneva sessions, where with the mandate of the President, we informed that we would withdraw from the co-sponsorship of the resolution. Now, even yesterday, this question was posed. Co-sponsorship was unconstitutional. Co-sponsorship very deliberately deprived on a path that would have led to our sovereignty being suppressed by many other countries together. Co-sponsorship of the resolution was intended very clearly to take our heroic forces before tribunals and to punish them. No foreign judges can serve in our judicial system, but the co-sponsored resolution agreed to all this. This was a great betrayal. Sorry to say, the very next day, I remember, Honorable Vimal Veeravansa and our members in the opposition raised this, and a debate was given. Already the government was divided soon after the adoption in September. මම මේ ටික සඳහන් කරේ එය නිවැරදි කිරීමට ජනවරමක් අතිගරු ජනාධිපති ගෝඨාභය රාජපක්ෂ මැතිතුමාට ලැබුණා.
ඒ අනුව අපි ජිනීවාට ගිහිල්ලා මේ සම අනුග්‍රහයෙන් ශ්‍රී ලංකාව නිදහස් කරගෙන ශ්‍රී ලංකාවේ ආණ්ඩු ක්‍රමය ව්‍යවස්ථාව අනුව යම් කිසි අසාධාරණයක් යම් කිසි වැරද්දක් සිදු වෙලා තිබෙනවා නම් ඒ සියලු දෙනාට පැමිණිලි කොට විභාග කරගත හැකි පරිදි ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණ විනිශ්චයකාරවරයෙක්ගෙන් සමන්විත කොමිසමක් පත් කරන්න ජනාධිපතිතුමා ගත් තීරණය අපි දැනුම් දීලා ආවා. ඊට පස්සේ මොකද වුණේ? සමහර අය අපිට චෝදනා කරනවා. මේ වෙන විටත් කොවිඩ් වසංගතේ ලෝක වෙලාගෙන ඉවරයි කර කතානායකතුමනි. අවුරුදු 100කින් මෙහා මහා වසංගතයක් ලෝක වෙලාදගෙන නැහැ. නමුත් ශ්‍රී ලංකාව ජනාධිපතිතුමාට පාර්ලිමේන්තු මැතිවරණය පවත්වන්න නියම කරපු දිනේට අවස්ථාව ලැබුණේ නැහැ ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණයෙන්. ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණය කිව්වා අගෝස්තු මාසේ ඡන්දය තියන්න කියලා. ඒ අනුව පාර්ලිමේන්තු ඡන්දයක් තිබ්බා. නමුත් මේ දීර්ඝ කාලය ජනාධිපතිතුමා අමාත්‍ය මණ්ඩලය හා අපේ රටේ අදාළ අංශ සමග කොවිඩ් වසංගතයෙන් මහජන ජීවිත ආරක්ෂා කළා. පළමු කටයුත්ත මහජන ජීවිතය ආරක්ෂා කිරීමයි. ඒ සඳහා වූ සියලු ආයතන යොමු කරන්නට පුළුවන් වුණා. දැන් මේක ගැනත් මේ මහ පොළවේ ඇවිදලා නැති කොමසාරිස්තුමියගේ කාර්යාලය නම් රෝණාවරු මහත්වරු ලියලා තිනවා කොවිඩ් ප්‍රශ්නය විසඳ ගන්න බැරි වෙච්ච රටක් කියලා. මේ ලොව වඩාත් කළමනාකරණය කරනු රටවල් හොඳම තත්ත්වයෙන් කළමනා කරපු රටවල් වල ඉහළටම තිබෙන රටක් ශ්‍රී ලංකාව බව පිළිගන්නවා. ඒවත් නොදැනගෙන අපට චෝදනා කරනවා මේ කරන පැමිණිලි දිහා පරීක්ෂණයක් සොයාබැලීමක් තොරතුරු සොයීමක් නැතුව මෙවැනි චෝදනා මත තමයි මේ යෝජනාව ඉදිරිපත් කර තිබෙන්නේ. මම මේ වගේ චෝදනා රාශියක් තියෙනවා. ඒවා ගැන කාරණයක් කියන්නේ යලිත් යන්නේ නැහැ. අතිගරු ජනාධිපතිතුමා කොටි සංවිධානයේ ගැටුමේදී යම් කිසි කෙනෙක් මිය ගියාලා මරණයට පත් කරලා තිබෙනවා නම් චේතනාවක් ඇතිව හමුදා විසින් ඒ පිළිබඳ තොරතුරු ඉදිරිපත් කරන්න මේ කොමිසමට පුළුවන්. කවුරු හරි අතුරුදහන් වෙලා තියෙනවා නම් ඒ අය බ්‍රිතාන්‍යයේ පදිංචි වෙලා නැත්නම් මොකද අපිට තාම බ්‍රිතාන්‍යය දීලා නැහැ. එහි පදිංචි කරුවන් කවුද කියලා මේන් ගිහිල්ලා ඉන්නේ. අද දක්වා දීලා නැහැ. ගියානුවට දුන්නෙත් නැහැ අපේ ආණ්ඩුවට දුන්නෙත් නැහැ. ඒ නැති වුණා එවැනි කෙනෙක් ඉදිරිපත් වෙනවා නම් අතුරුදහන් වෙලා කියලා ඒ ගැන තොරතුරු සෙවීමට මේ කොමිෂන් සභාවට පුළුවන්. ශ්‍රේෂ්ඨ අධිකරණ කියන්නේ ලංකාවේ උත්තරීතරම අධිකරණයයි. Let us be clear. We inform the Human Rights Commission as well as the Commissioner that the Supreme Judicial Authority of Sri Lanka is the Supreme Court. And a Supreme Court judge has been appointed to go into as head of this Presidential Commission of Inquiry. ඒ වගේම චෝදනාවල් වැනි දේවල් තිබෙනවා නම් ඉදිරිපත් කරන්න කියලා. ඒ නිසා මම දීර්ඝව කරුණු කියන්න යන්නේ නැහැ. The United Nations Human Rights Council in Geneva adopted by a vote the draft resolution, Honorable Speaker, promoting reconciliation, accountability and human rights in Sri Lanka, tabled by a core group of countries on 23rd March 2021 during its 46th session. Out of the 47 members of the Council, 22 countries voted in favor, 11 voted against, 14 abstained by not voting in favor. It is implicit from the voting result that a majority of the Council did not support the resolution. At this meeting, Sri Lanka, as a country concerned, reiterated its position on this resolution against the country and politically motivated process behind it, as has been briefed to the Human Rights Council before, including through my statement at the high-level segment of 43rd session in February last year,
Sri Lanka rejected this resolution, which had no consensus, and requested the members of the Human Rights Council to reject this resolution by a vote. I have provided a briefing on this matter to the Cabinet of Ministers. I am tabling the resolution and the report that was submitted by the Human Rights Commissioner to Parliament. Honourable Speaker, Sri Lanka considers the draft resolution to be unwarranted, unjustified, and the violation of the relevant articles of the United Nations Charter, in particular Article 2, 7, and the relevant sections of the United Nations Resolution 60/251 that provides for the mandate of the Human Rights Council. For the above reasons, this resolution against Sri Lanka is illegal. I would like to add, the very first sentence of the resolution states, guided by the purposes and principles of the Charter of the United Nations. Having said so, the resolution goes on to violate Article 2.7 of the Charter, which states, nothing contained in the present Charter shall authorize the United Nations to intervene in matters which are essentially within the domestic jurisdiction of any state. We are a sovereign state that have been cooperating with the United Nations. We will protect our sovereignty. We are a democracy. We are the oldest parliamentary democracy in Asia. We have enjoyed universal suffrage for 90 years, sir. And we have been today told elections are not being held. We have held all the elections that could be held when the Election Commission decides. If the Election Commissioner cannot decide because the previous government passing legislation has scuttled the election process, we have to correct it in order to hold elections. That is the position that the government has taken. And that is the reality that all of us face. This intervention denies a state the right enshrined in the Charter and the UN instruments in respect of the right of its people to choose its system of governance, developing the institutions to govern itself, and developing arrangements to meet national challenges such as COVID-19 pandemic, in keeping with its civilizational values within provisions of the Constitution. Acting beyond the mandate granted to the UNHRC and the UN Resolutions 60/251 and recognize the importance of preserving evidence, instead to promote and protect human rights, to make recommendations relating to human rights violations, and be guided by universality, impartiality, and objectivity, and non-selectivity. 4, to address accountability through a domestic mechanism and address the violations of international humanitarian law and derogated international human rights laws within the context of international laws accessible to the community of nations. And that is what we are involved with by appointing these committees, these commissions, and what we are doing on ground, Honourable Speaker. This resolution against Sri Lanka is pushed forward at the behest of a few countries, representing the one part of the world without the consent of Sri Lanka. It is therefore unhelpful and divisive. There is no moral right to interfere into affairs of a sovereign country in this manner. No country has a greater interest in bringing about reconciliation among its people than Sri Lanka, a point that has repeatedly been emphasized during the proceedings of the Human Rights Council. The list of co-sponsors of the resolution amply demonstrate the divisive manner of such a country-specific initiatives, and it is clear from the result of the vote yesterday there is no consensus within the Council on this resolution. The resolution adopted yesterday on the 23rd is intrusive of the sovereignty of the people of Sri Lanka and core values of the UN Charter. It will have an adverse effect on the ongoing efforts to maintain peace, reconciliation, and development in Sri Lanka, as well as
as a precedent to other countries. It will lead to polarization of our societies. Sri Lanka categorically rejects the unprecedented proposal in this resolution to expand the role of the OHCHR. This sets a dangerous precedent and will have wide-ranging implications for all other countries. The Council cannot assume tasks not assigned to it by the UN General Assembly. In Resolution 60/251 or subsequent resolution. This resolution is based on the rejected report by the UN Commissioner for Human Rights on Sri Lanka presented in the 46th session of the HRC, which violates the principles of sovereign equality of all states, non-interference in internal affairs. The government of Sri Lanka has rejected this report, pointing out that, among other things, it is one-sided, exceeds the mandate of the Human Rights Council. It contains sweeping recommendations, unsubstantiated, unwarranted comments of essentially political nature, which no self-respecting sovereign country can accept. It has been complied within months after formation of a new government in Sri Lanka without any field visit, while the whole world was grappling with the ongoing COVID pandemic. මේ අවස්ථාවේදී මම සඳහන් කරන්න කැමති මේ වාර්තාව කොටස් දෙකකට බෙදන්න පුළුවන්. එකක් කොටි සංවිධානයේ සමග තිබුණු ගැටුමේදී ඔවුන් පරාජයට පත් වුණු කාල පරිච්ඡේදයේ ඇතිවුණු ජීවිත පිළිබඳ තියෙනා වූ කියන පැමිණිලි පිළිබඳ විභාග කිරීම. දෙවැන්න ශ්‍රී ලංකාවේ විශිෂ්ට ජයග්‍රහණයක් ජනතාවගේ ලබමින් පසුගිය රජය පරාජයට පත් කරලා ශ්‍රී ලංකාවේ ජනාධිපති බවට පත්වී අප රට ආරක්ෂාව ස්වෛරීත්වය රැක දෙන ගෝඨාභය රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමාගේ පාලන තන්ත්‍රය පිළිබඳ විවේචනය. එය රටක අභ්‍යන්තරය ගැන Human Rights මානව අයිතිවාසිකම් කොමිසමකට කරුණු වාර්තා කරන්න හෝ කියන්න පිළිවෙල නෙමෙයි. ඒක සතුටු වෙන්න විරුද්ධ පක්ෂයේ කරුණු කියන්න ඇති. යමයා මුදවිය ඒ ගැන කියපු කරුණු දැන් වාර්තාවේ පිටුවල සඳහන් වීමෙන් පෙනෙනවා මේවා කොයිතරම් දුරට ඒකාබද්ධව සිදු වී තිබෙනවද කියලා ජනාධිපතිතුමාගේ රජය හා රට අස්ථාවර කිරීම සඳහා. ඒ නිසා අපි කියන්න කැමති රටක අභ්‍යන්තරේ පරිපාලනයේ අපි ලේකම්වරු පත් කරන ව්‍යවස්ථාව අනුව ජනාධිපතිතුමා පාර්ලිමේන්තුව ආණ්ඩු ක්‍රම ව්‍යවස්ථාව අනුව තමයි සංශෝධන ඉදිරිපත් කරන්නේ ආණ්ඩු ක්‍රමයට. ආණ්ඩු ක්‍රම ව්‍යවස්ථාව අනුව ඉදිරිපත් කරන සංශෝධන පාර්ලිමේන්තුවක් සම්මත කිරීමෙන් ඒවා ක්‍රියාත්මක කරනවා. ඒවා අභ්‍යන්තර ප්‍රශ්න රටවල් වල රටේ සෞඛ්‍ය තත්ත්වය ආරක්ෂා කර දීමට රජය ගත්ත පියවරවල් ගැන තොරතුරු නොදැන වාර්තා කරනවා. මම මේ ලේඛනය සම්පූර්ණ කියතක මම කලින් කිව්වා පළාත් සභා ඡන්දේ තියාගන්න බැරි වී තිබෙන හේතුව දන්නේ නැතුව ඒක වාර්තා කරනවා. ඉතින් මේ වගේ පදනම් රහිතව ශ්‍රී ලංකාවේ අභ්‍යන්තරයට ඇඟිලි ගැසීමට දරන උත්සාහය අපි ප්‍රතික්ෂේප කරනවා. ඒ කරන්නම වරමක් මානව හිමිකම් කොමිසමට නැහැ. A well-orchestrated propaganda campaign was launched against Sri Lanka ahead of the 46th session of the Human Rights Council. This campaign was carried out with extensive focus on Sri Lanka, while reports pertaining to the situation in over 10 other countries were presented at this 46th session of the HRC. The synchronized content of the propaganda against Sri Lanka and the exploitation of the OHCHR mechanism in doing so demonstrated a clear case of premeditated endeavor. Honorable Speaker, I wish to recall that last year I have briefed the House of the reasons which led to the withdrawal from the co-sponsorship of the HRC Resolution 40/1 and preceding Resolutions 34/1, 30/1.
which was announced at the 43rd session of the Human Rights Council in February last year. It is unfortunate that the unconstitutional action of co-sponsorship of a resolution against Sri Lanka by the previous government brought to a halt the comprehensive post-conflict development process, which included domestic reconciliatory process. The new resolution in an unwarranted manner seeks to interfere in all matters that are domestic affairs of a sovereign country. We question the members of the UN whether Sri Lanka represents a case warranting the immediate attention of Human Rights Council. Sri Lanka has only defeated a secessionist terrorist campaign and acted within the legal rights to defend its territorial integrity. Sri Lanka regrets this resolution seeks to create perception of discrimination and marginalization of its people, which is far from the truth. Issues affecting people of Sri Lanka are common to all people, irrespective of their ethnicity or religion. The government is determined to achieve its main targets to improve the lives of the poor and public despite these distractions. No sovereign government is bound to work according to the external prescriptions but be guided by the democratic aspirations of its people. Sri Lanka has a well-established, time-honored legal system which is capable of ensuring dispensation of justice according to the Constitution of Sri Lanka. I would like to refer to the island of Sunday, 20th March. The headlines, Honourable Speaker: UK suppress wartime High Commission dispatches unfavorable to Western strategy at the UN HRC. 20-year UN ban on examination of accusations, where exclusive interview given by the former Chief Justice Sarath N. Silva is reported. Along with Lord Nesby, the submission in the House of Lords, requesting the British government to release all the confidential papers that are today has to be released, at least to the Human Rights Commission. We are aware that British officials who are reporting on security matters have reported that all these allegations are false. The figures are false, unsubstantiated by various individuals to bring Sri Lanka to disrepute. Let us face anyone, any member of the opposition, my good friends from the TNA, could show the world or the UN Human Rights Commission if they have access to these documents. But Lord Nesby has access to these documents because they have been made public after a long battle with Lord Nesby. And he has published a book, he has the reports, and he is openly calling upon the British government to submit these confidential dispatches. So, Honourable Speaker, the British initiative to lead the core group while suppressing information that is available with them is unwarranted. I would like to conclude. The government remains committed to protect those who have made immeasurable sacrifices to neutralize terrorism, protect the territorial integrity of the country, and to regain for all people in Sri Lanka the most cherished of all, right to life. It is regrettable that the proponents of the resolution seek to create ambiguous mechanisms with funds of millions of US dollars at a time of severe financial constraints faced by the UN. We call upon the proponents of this resolution to divest the money allocated for the implementation of this unprecedented proposal to improve the lives of the people affected by the conflict. This huge amount of funds is sufficient to build thousands of houses to cover entire people deprived in the Jaffna Peninsula. If these funds are
directed that way to a more positive cause, it will be more valuable at this juncture. Affected by the conflict, possibility to vaccinate the populations of the entire Jaffna Peninsula against the COVID-19 and other areas in the country by supporting and making use of these funds, which they are going to fund for other purposes just to keep their officials visiting and inquiring against countries. I must also deviate to mention, Honorable Speaker, even today, over 100 countries in the world is voicing and wanting the vaccination. Not a single vaccine has been available to 100 odd countries. And is this the time that we should deprive all these countries and the human life and engage in an unnecessary inquiry which Sri Lanka has set up domestically, which can be provided with all those who have been affected, if they say so, those who have allegations, if they say so, in addition to the LLRC, in addition to the other commissions of inquiry. This commission will function to the end. As I mentioned earlier, I made the position of the government on this politically motivated process in the country clear and undertook deliverable commitments in keeping with Sri Lanka's domestic and international obligations. Finally, obligations at the 43rd session of the UN Rights Council. Council has been well briefed on all measures taken and the progress made under the challenging circumstances amidst global pandemic within the relatively short period of time headed by the government President Gotabaya Rajapaksa. Reasons for this political campaign against Sri Lanka may vary from the domestic electoral compulsions to geopolitical interests. It is regrettable that countries with vested interests seek to achieve their political and strategic ambitions either through political destabilization or economic deprivation of less influential countries of the global south, using the Human Rights Council as a tool. We are aware that some of the countries which stood by Sri Lanka at this vote withstood immense pressure on them in doing so. We thank all the countries who braved such adversity to reject the resolution. I would like to table the list of countries that voted with Sri Lanka and the list of countries that did not favor the resolution brought by the core group of countries. We are also mindful that some of the Sri Lanka's sincere friends were constrained to abstain. We thank them also for sharing with us the principal stance and remaining neutral in this context. Sri Lanka is of the view that this vote provided an opportunity for the member countries of the UN to reassess whether the Human Rights Council is keeping with its guiding principles or not. Finally, Honourable Speaker, despite the vote of this resolution against Sri Lanka will pursue its domestic mechanisms as pledged before the UN agencies aimed at bringing about reconciliation and a lasting peace as briefed earlier. Sri Lanka will continue to engage constructively with the UN and its agencies in the same spirit of cooperation that have stood for over 6 decades for the betterment of the people, including through the achievement of sustainable development goals in keeping with the domestic priorities and policies as well as international obligations and undertakings. මේට වඩා කාලය මම ගන්න උත්සාහ දරන්නේ ගරු කතානායකතුමනි. The oral update again will come up on the 47th session. Written updates on the 59th session. Comprehensive reporting on the 50th session. So there's a long way to go. අද මම දැක්කා සමහර විරුද්ධ පක්ෂ මන්ත්‍රීවරු කියනවා
මේ නිසා ආර්ථිකය කඩා වැටී කියලා. ආර්ථිකය හරදර වෙයි කියලා. මගේ මිත්‍ර කබ්‍රාල් මන්ත්‍රීතුමා ඉන්නවා මෙතන. ඊයේ දිනේ කොටස් වෙළඳ පොළ කාලෙකින් පස්සේ යලි වැඩි වෙන්න පටන් ගත්තා. අපි රටක් ඇටියට ජනාධිපතිතුමාත් අග්‍රාමාත්‍යතුමාත් අපේ ආණ්ඩුව ගෙවන්නට තියෙන ණය ප්‍රමාණයන් හැමතිස්සෙම ගෙවලා තිබෙනවා. ඒ අභියෝග හරහා ආර්ථිකය ඉස්සරහට යනවා. සතුටු වෙන්න එපා. රටක් බංකොලොත් කර ගැනීමට ඕනකම තියෙන മന്ത്രിවරු එහා පැත්තේ ඉන්නවනම් සතුටු වෙන්න එපා. ඒ වගේ දේවල් මෙහෙවන ක්‍රියාවලියල් ගැන ප්‍රවේශම් වෙන්න මගේ මිත්‍ර විපක්ෂ නායකතුමා මම සිහිපත් කරනවා. මට මතකයි විපක්ෂයේ മന്ത്രിවරයෙක් හැටියට ජනාධිපති රණසිංහ ප්‍රේමදාස මැතිතුමා දෙවෙනුවර අපේ චමල් රාජපක්ෂ මැතිතුමාට මතකයි, ඔබතුමාට මතකයි දෙවනුවරට බ්‍රිතාන්‍ය තානාපතිතුමා ගිහිල්ලා ග්ලැඩ්ස්ටෝන් ගිහිල්ලා ඡන්දය පැවැත්වෙන හැටි බලලා කතා කරන පටන් ගත්තයි කියලාම වහාම රටෙන් පිට වෙන්න කියලා නියෝග කරා. මතකද? අපි එහෙම දෙයක් අපේ ජාත්‍යන්තරව තියෙන තානාපති කාර්යාල හෝ රටවල් එක කරලා නැහැ. ඕන තරම් සාකච්ඡා පවත්වන්න අපිට ඒව වාර්තා වෙනවා. නමුත් අපි අපේ ජාත්‍යන්තරව තිබෙන ගෞරවය රටක් හැටියට අපේ තියෙන රටවල් අතර මතභේද තිබුණත් ඒ රටවල් සමග කටයුතු කරන්න පුළුවන් අත්දැකීම් සම්භාරයකින් යුත් විදේශ අමාත්‍යාංශය පමණක් නෙවෙයි අතිගරු ජනාධිපතිතුමාත් අගමැතිතුමා සහ අපේ ආණ්ඩුව ඒ පිළිබඳ වගකීමෙන් අපේ මිත්‍රත්වය ආරක්ෂා කරගෙන කටයුතු කරන අතර දේශපාලන ස්ථාවර බවත් ආර්ථික ස්ථාවර බවත් රටේ ජනයාගේ මානව අයිතිවාසිකම් වල ප්‍රගතිය ඇති කිරීම සඳහා මේ කරුණු මත කැපවීමෙන් කටයුතු කරන බව සඳහන් කරමින් මම ස්තුතිවන්ත වෙනවා ගරු කතානායකතුමාට මට මේ අවස්ථාව සලසා දීම ගැන. ස්තුතියි. බොහොම ස්තුතියි.